Hnub no na, hnub vas thib 9 lub 4 hlis ntuj xyoo 2018 no, kuv coj peb tuaj mus saib lawv lub zos Kham Kus Nas los yog tuaj mus nrog lawv ua npus saib lawv tus mlom nyob saum Kham Kus Nas na. Ntawm no tuaj txog ntua ntawm txoj kev ntxeev hlo rau sab Kham Kus Nas lawm na. Kab no lawm nrad phem thiab nce toj heev kawg kiag na. Nyob rau yav toj siab no, tus mlom los yog tus phab nyob rau teb chaws no yog ib tug phab zoo thiab sawv daws nab thwm kawg kiag, nws yeej mus tsis tau qhov twg, sawv daws yeej nyiag ntau zej ntau zaus lawm, ev tsis tau li na. Li ntawd lawv thiaj li muab cav rau hnub no ua npus sawv daws thiaj li tuaj mus saib, tej tsheb loj tsheb me thiaj li tuaj zom zaws raws li qhov peb pom no na. Mus puag tim txoj kev liab liab peb pom puag tim no lawm na. Kev phem kawg kiag, kuv coj peb mus soj qab saib mus seb peb yuav mus saib tus phab ntawd lawv ua li cas rau li cas na. Peb tuaj puag pem qhov lub roob pem no tuaj na, puag pem txoj kev tawm liab liab puag pem no tuaj, tuaj pem cov roob loj loj pem no tuaj. Peb tuaj txog sab nraum Kham Kus Nas nraum tus ntuj nraum no lawm na. Lub roob ruam tim no yog lub npuab ruam Phav Kav Doos ntag na. Txoj kev no ncaj qha dua tom Phu Ntuj tom Kham Kus Nas lawm, peb tuaj poob nram tiaj lawm na qhov no na. Coj peb los mus saib lub zos Phu Ntuj thiab lub zos Kham Kus Nas saib yuav zoo li cas thiab tus mlom saib zoo li cas na. Coj peb tuaj txog lub zos Kham Kus Nas lawm na. Kuv coj peb los mus saib tau roob zeb roob tsuas xws li no na. Sab no npuas mus rau sab Pham Qhuaj lawm, kev tawm mus rau Nab Yaab lawm na. Lub pob zeb pob tsuas no koos los mus raws li qhov no, sawv tshais ntsho koos los mus dua tom no lawm. Teb chaws no yog ib lub teb chaws toj roob zeb roob tsuas, sawv ua tshais tshwb ntsho zoo li qhov peb pom no xwb na. Lub no yog lub Pham Kav Doos los yog Hmoob hu ua lub pob tsuas Kaus Loos no na. No yog lub loj dua ntais thiab siab dua ntais raws li qhov peb pom no na. Nws sawv tuaj txum nrab ncaj ncaj lub zos Kham Kus Nas rau pem na. Los pem tus ntug dej los yog tus hauv dej Nab Nroim los. Lub pob tsuas no yog ib lub pob tsuas loj thiab sawv siab kawg kiag nyob rau teb chaws no na. Lub zos Kham Kus Nas tiag tiag nyob rau sab tim no, tim tus mlom nyob tim qhov tim no na. Nyob tim cov tsev dawb vog tim qhov peb pom tim no. Peb twb tuaj txog ntawm lub zos Kham Kus Nas los yog ntawm lub tus mlom na. Lub tus mlom nyob pem lub zos pem no. Tiam sis lawv tsis pub thaij kiag lub tus mlom, peb kuj thaij tsis laib rau sawv daws saib na. Laib thaij tau qhov chaw nyob rau sawv daws saib xwb li qhov no na. Mlom yog tus nyob pem lub me nyuam tsev me haiv pem no na. Mlom no yog ib tug khev heev lawm tsis los yooj yim kiag na. Lawv muab nqis coj rau lub tsev me aiv no rau sawv daws yws dej na. Peb pom ploj loog pem no ntag na. Tus no ntag na, sawv daws saib na. Tus mlom nyob rau teb chaws no, neeg yeej nyiag tsis laib li na, neeg yeej tuaj nyiag ntau pab lawm. Thaum ev ntawm chaw mus sib sib tiam sis ev mus yuav dhau ciam teb lub hav Nas Ceem no, ces yeej hnyav npaum nkaus ib lub pob zeb thiab ib lub pob tsuas xwb, yeej diaj tsis ua zog li, sawv daws yeej nyiag tsis tau li. Nyiag ob laj peb lwm cuaj zaug kaum zaus li no lawm yeej nyiag tsis tau na. Tus mlom no raws li lawv cov laus lawv nyob rau teb chaws no lawv piav los ib txheej rau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam los, lawv nchuav rau teb chaws no lawv nchuav peb zaug nkaus tsis laib. Li ntawd lawv thiaj li tau fiv lub pob tsuas loj loj pem no, nws ua ib qho me nyuam ntse ntse pem no, lawv fiv tus dab pob tsuas no. Lawv thiaj li nchuav laib mas lawv hais tias tus mlom ntawd nws hnyav mus nkaus lub pob tsuas pem no, lawv hu ua lub pob tsuas Pham Noib, kuv rub los rau peb saib qhov no na. Lub pob tsuas Pham Noib yog qhov ploj loog me me aiv ntse ntse ntawm qhov peb pom ntawm no na. Nyob npuas lub pob tsuas loj nws sawv ib thooj me me aiv no, lawv hu lub pob tsuas Pham Noib no na. Mas lawv fiv ntawm lub pob tsuas no, lawv taw rau lub pob tsuas me no, lawv thiaj li yuav nchuav laib. Nchuav laib rau teb chaws no nws thiaj li zov teb chaws no, nws yeej tsis khiav teb chaws no mus. Nws nyob rau hauv lub kwj ha los yog nyob hauv qhov tiaj hauv no. Tus txiv hauj sam laus nyob nram Nab Npyab nws thiaj li tau tuaj ua lub tsev loj loj nyob rau saum ntav roob saum li no, saum lub tsev liab liab qhov peb pom saum no. Nws yuav coj mus rau saum lub tsev liab liab ntawm qhov peb pom no na. Tiam sis thaum ua tau lub tsev lawm lawv kuj coj tsis tau tus mlom mus, vim yog saum no nws tsis nyiam nyob, lawv thiaj li ua ib siab rov qab tuaj ua tau ib lub rau hauv qab zog hauv qhov nws nyob hauv qhov qub rau nws nyob. Ntawd lawm saud deb kawg los tsuas li 200 mev los yog 150 mev xwb, tuaj yeem nws tsis kam mus nyob lawm ces yeej coj tsis laib nws mus na. Nws xav xiv heev khev heev sawv daws thiaj tau tuaj teev hawm. Xuam coob yog cov mab sua uas lawv coj txoj cai xa xab nas phuv los yog txoj kev cai hauj sam na, mas txawm nyob deb nyob ze tus hlob tus yau tsoom nom tsoom tswv tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws thiaj li tuaj poog rau tus mlom raws li qhov peb pom yav tag dhau los ntawd na. Tus mlom no nws tsis nyiam nyob rau teb chaws vam meej, nws nyiam nyob rau yav toj siab uas khuam ntaj khuam ntuv zoo li qhov peb pom li no. Haiv neeg no yog ib haiv neeg Poom, Hmoob pheej hu ua Poom no nyob rau yav toj siab. Cov neeg no tseem txom nyem heev na, tiam sis lawv yog cov poj coj noj yawm coj ua, lawv yog cov nchuav tus mlom no, lawv yeej coj ib txheej dhau ib tiam los tau npaum li no tiam los txog niaj hnub niam no na. Tus mlom no nws nyiam nyob qhov twg lawm ces nws nyiam nyob qhov ntawd, nws yog ib lub teb chaws toj siab tiam sis yog nws teb nws chaw lawm. Lawv cov hauj sam raws li lawv cov a nyas khu kej kej nyob rau qhov ub qhov no lawv yeej tuaj coj mus xaab teb xaab chaw los yog coj mus nyob nram nroog nws yeej tsis kam mus li. Muaj ib xyoos lawv tau coj mus tim moos Xas Cas Phos tuaj mus saib moos lawm tid. Lawv coj ib lub tsheb loj 12 lub log tuaj thauj mus txog pem kev dhau ciam teb rau teb chaws Kham Kus Nas los yog Hav Nas Ceem no mus rau sab Xas Cas Phos ntawd, kuj ua rau lub tsheb ntawd log tawg tag nrho, lawv thov thov thiaj li mus tau. Mus tau mus txog tid tau ob hmos xwb rov qab los txog tus tswv dab ntawd tuag kiag na. Mas yog tus mlom no yog ib tug mlom khiav thiab nws xav xiv heev, leej heev li ntawd. Hnub no lawv thiaj li qhib ywg tus mlom los no. Ib puag ncig xyoo rov qab los txog lub 5 hlis ntuj los yog lub 4 hlis ntuj ntiaj teb no, lawv tsoom Nplog los yog tsoom Los Tsuas mab sua lawv qhib kev ua npus pim maij los yog ua npus xyoo tshiab, lawv thiaj li tau muab tej mlom no coj los ywg. Li ntawd tsoom nom tsoom tswv, tsoom kev phooj kev ywg, tsoom niam tsoom txiv nyob tus deb tus ze lawv thiaj li tau tuaj nchuav ntws tuaj mus saib tus mlom raws li qhov peb pom los no na. Tus mlom no yog ib tug mlom tseem ceeb, tej nom tej tswv, tej mab tej sua nyob deb nyob ze los lawv yeej nij nyoog ib yam nkaus na. Lawv yeej tuaj tus hlob tus yau tus laus tus hluas tuaj deb tuaj ze li tuaj txoos ntua qhov no na, tuaj xoom phab no na, Nplog hais li ntawd na, tuaj ywg mlom na. Yeej tuaj tshwb tshaws tus loj tus yau tus hlob tus me, niam txiv zej tsoom, tsoom nom tsoom tswv los yeej tuaj hoo ntxuas raws li qhov peb pom no na. Tus mlom no yog ib tug mlom khiav thiab nws muaj xim loj heev na, nyob rau teb chaws no lawv tsim rau teb chaws no. Kev tuaj ntoj ncig ua si na, peb coj sawv daws los mus saib kev ntoj ncig nkaug plab zais yas ua si raws li qhov no na. Cov phooj ywg sawv daws tseem tab tom tuaj mus nkaug plab zais yas haus dej ua si raws li qhov peb pom no na. Hais txog tuaj kav kiab kav khw los yog tuaj nqus paj nqus nruas, Sawv daws kuj tuaj ntoj ncig ua si zoo li no, nkaug laj yas zais yas haus dej. Tus tuaj mus ywg mlom los kuj tuaj mus, ho tus tuaj mus ua si xwb los yeej tuaj mus zoo li qhov peb pom no na. Kuv coj peb los mus ncig saib lawv chaw paj nkaum ntua los yog chaw tso dag tso luag ua si na. Pem no yog lub vaj, lawv tus mlom lawv ywg dej ywg mlom pem no. Peb los mus saib na, lawv kuj ua tus choj no rau tsheb mus taus los yog ua rau neeg tau hla tus dej no na. Tus dej no yog dej Nab Xu Ngos na. Tus dej Nab Xu Ngos no nws ntws pem lub qhov tsua, ntws puag pem lub pob tsuas dub dub pem no los na. Nws zoo li no na, dej nyob rau yav toj siab ntws ces yees siab si zoo li no xwb na. Qhov no yog ntws pem sab hauv dej los mus na. Ntawm no yog ntawm tus dej Nab Xu Ngos. Tus dej Nab Xu Ngos no nws ntws pem qhov tsua los mus tshwm rau sab Nab Nyuaj na. Nws no tab tom tuaj taab lub voos tus tis rau tim no rau tsoom tub ntxhais hluas ua si. Vim yog Nplog los yog luag tej mab sua los tsuas lub npus los yog lub kev ua si no lawv ua si raws li hav dej, lawv thiaj li lib hav dej raws li qhov no na. Tiam sis sawv daws tseem tuaj tsis tau coob li no, tseem tab tom nyuam qhuav tuaj, tseem tuaj zaum ua ke haus dej haus cawv ua si zoo li no, tsoom nkauj tsoom nraug tsoom me nyuam yaus, tej niam tej txiv ib yam nkaus na. Qhov no na, hluas nkauj hluas nraug nyob rau yav toj siab, lawv tuaj haus dej haus cawv ua si hauv hav dej li no na. Kab npauj npaim tuaj mus nkaum paj nkaum nraug nrog tib neeg na. Lawv cov nom cov tswv sawv daws tuaj ywg mlom tas, sawv daws yuav rov qab npaj siab zom zaws yuav mus tsev lawm na. Yuav mus zom zaws raws li qhov peb pom no na. Sawv daws mus tsev zom zaws raws li qhov peb pom no lawm na.